Mui buenes, bienveníos y bienveníes a un nuevu capítulu de La Cla Invisible. Güei tamos na Llocura de Mieres falando de Notes de Lliteratura Asturiana de Marta Mori, llibru editáu por Trabe. Marta Mori ye llicenciada y doctora en Filoloxía Hispánica pola Universidá d'Uviéu y miembru del númberu de l'Academia de la Llingua Asturiana. Cuenta con un gran recorríu como autora y tien premios como el Xuan María Acebal de poesía col poemariu Los carreros del tiempu, fai reseñes de llibros nel periódicu La Nueva España y na revista Lliteratura, de la cual ye tamién directora. Esti llibru ye un manual indispensable pa entender el camín y la producción de les nueses lletres, pa conocer quién y cómo ye la voz lliteraria sobre'l llibru, de qué bebemos y, sobre manera, con cuánto plantao cuntamos. Esti llibru alluga munchos llibros en unu. Voi lleer un poema que recoye de Xuan Bello. Si güei na mio memoria baxo la cuesta, suavemente pindia de mio casa, y ye branu, y embrexa la xente na llosa, reidor y feliz.